Dennis, please come in. Bawat aminan a barangay workers iti Ilocos Norte, bagayan ti tulong di financial food pagka may papaay ti provincial government of Ilocos Norte, bagayan ti Office of the Barangay Affairs, itangal daw iti siyudad ti Batak. Iti datos ti PGIN, umabot 2,000, talugasot aribo, kin 57 nga barangay workers ako dyan tinakaawat tinasyo nga tulong tinapalabas nga lawas iti dumayang nga pasit iti probinsya ang raan na iti Nueva Era nga daan ti 438 barangay workers itintong iti banna adan met ti inam agasot o patapulog ti inam nga barangay workers itintong alim agasot 20 at siyam iti Marcos kempito gasot o patapulog ito pat iti Sol imawat pa ito pataribo nga pisos kenpo iti kada barangay worker kuna ni Governor Stellara sa Marcos nga damit ti pagsiyatan diya panitantan ti panaypaay ti nasa nga tulong masiknan gabuta da iti ninayon mo saranda pakasiknan iti panagina iti produkto kustamin iti petrolyo kabayatan na inggitan meten iti gobernador nga nang siyangkat iti kasapan nga nakipayan iti food pack iti senior citizen candy persons with disability grocery pack kada iti MDG families idinto nga para agamit ti para pay merienda candy school supplies kada iti daycare pupils ken no dumaduma ag-agas itinipay kada iti barangay malasin iti retoy nipayan pa iti PGIN ti tulong kada iti Manalon babayan tinipay kada kwada nga fuel subsidy nga 3,000 nga pesos iti balor ng krudo namuan nga iti banakit imabot sa nga gasot 50 nga Manalon itinipayan iti fuel subsidy. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM IFM News.